belai wana masingsa mangpli tripurasa dofani thani tripurasa no phiokna phaimani hani bubagra tripurasa baino sokjakta nangkha juta ri hamya tei sikapni mang rabui sokjakta nangkha hani bubagra mangpli omorpurni tiar tei mairang hatio tripurasa no phiokna phaimani ba tamoni tripurasa no sakni bubagra no sokna nangkha rangni bagैदा boyni sukilini bagैदा politik mailis nana bagैदा hani bubagra no sini lailiya tripura dofa जों joto saimano 72 year o ha tripurasa rok satok jagoi tongmani gubun dofa bai bopro yok sinai hinui soba naituklai tongma jorao wansokna rungya khayui tabok nukjagoi phaikya hani bubagra no juta mala rabui sokna nangkha niji sakni bubagra no tripurasani soba bwskango belai kuthuk belai wana masingsa nainai di mangpli